ай диканаш лоьхуш верг милла валахь а. Диканиг лоьхуш милла валахь а, и мархин бутт бу хьуна, шена чохь диканиг лохуш хила йолчул хан и ю хьуна. ويا منتظر النفحات الكريم وطرق الرحمة، ها قد دنت نفحاتها. Ай АллахӀ Делан къинхетаме сатуьйсуш, эцу АллахӀ Дала хьайна къинхетам бина йолуш йолу меттиг лоьхуш верг. И мархин бутт хан тӀекхаьчна хьуна, и ю хьуна ахь лоьхуш хила йолчул хан. ويا حريصا على التوبة هذا زمانها. Тоба дийр ма дара ас, дохко вер ма вара со, АллахӀ Дела реза воцу белхаш Ӏадбуьтур ма бара ас бохуш верг. Хан тӀекхаьчна хьуна, шена чохь тоба до а, эцу АллахӀ Дала тоба къобал до а, эцу АллахӀ Дала геч до а, беркате хила болуш болу бутт и мархин бутт бу хьуна. فأكثروا فيه ذكر الله. АллахӀ Дела дукха хьехавелаш эцу мархин баттахь. وقراءة القرآن. Къуръан дукха дешалаш. Мелла Къуръан дукха дешалаш, والتوبة والاستغفار. Эцу АллахӀ Деле гечдар дукха делаш. Эцу АллахӀ Деле тобанаш делаш. واعمروا أوقاته بطاعة الملك الغفار. Гечдеш хила волуш волу, сийлахь хила волуш волу паччахь я АллахӀ Далла Ӏибадат дарехь хьовзаелаш эцу мархин баттахь егге хан а. فالسعيد من عرف شرف أوقاته فاغتنمها. Ткъа ирс долуш верг мила ву те аьлча, эцу мархин баттахь хан, эцу мархин беттан мах хаа а хиъна, цу чохь йолуш йолу хӀонс хьаэцна хила волуш волниг, и ирс долуш дерг ву шуна. И ирс долуш ву шуна, и декъала хилларг ву шуна. والشقي المحروم من ضيعها وأهملها. Декъазваьлларг мила ву те аьлча, шен дегӀан лаам бахьана долуш, шен гай бахьана долуш, шен боху кхидерг бахьана долуш, и хьалха а даьккхина, эцу мархин беттан мах Ӏадбитина, кхидерг хаьржинарг, иза декъазваьлларг ву шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала мархин баттахь хьакъ дӀадала а, мархин баттахь хьакъ ма-дду кхаба а тавфикъ лойла вайн, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала бакъдолуш эцу мархин баттахь шен лайш гечдеш ду а, тобанаш къобалдеш ду-кх, цундела эцу мархин баттахь мелла тобанаш дан деза вай. АллахӀ Деле гечдар деха деза вай. Эцу мархин баттахь цхьадолу белхаш Ӏаддита деза вай. Ӏаддита мегар долуш долу белхаш Ӏадда а дитина, цхьана баттахь дика Ӏибадат деш, мелла хӀонс яккха еза вай. ДӀадаханчу мархин баттахь вайцарна хилларш дуккха бозуш бу. Юха шара вайх муьлха мархин баттахь хир ву, цхьана а дена хаьаш дац шуна, цундела вайх муьлххачунна а тӀаьххьара мархин бутт хила тарлуш бу-кх хӀара. Цундела мелла а чӀогӀа хӀара баккъала а хьайн тӀаьххьара мархин бутт хир болуш санна, хӀокху мархин баттахь терхьанаш дарций, марханаш кхабарций, марханаш кхобучарна телевизоре а ца хьоьжуш, цхьаберш мелла марха дастдан гӀерташ, делкъалц бийшина Ӏан гӀерташ, тӀаккха буьйсанна и дегӀ кхоош, субхьаналлахӀ, и дегӀ кхоош, и цхьана эха сахьтана и терхьа дӀахӀоттийна ца Ӏалуш. Эццула гӀелла вай цхьа кӀира дӀадаьллачул тӀаьхьа. Цундела мархин бутт дӀаболалуш ша ойла хила еза, хӀара мархин бутт дӀабаллалц, хӀара дегӀ я лийр ду хьуна, я хӀара мархин бутт ас буьззина кхобур бу хьуна аьлла, ойла хилахь, АллахӀ Дала цуьнан ницкъ лур бу, цуьнан собар лур ду, цуьнан ийман лур ду.